Speaker, Bemana Washmiwa, Woman Rep, Navanyakero, Navagan Igana, Bakwani, Rimbi More, Bungerango, Kobako, Nyatura Samabe, yes, I know me. Satani no moteme, akamote mawa, Karumotorio, Rave Moyo. Kera morire nyasa kamoseria kayo weka marai kayo rende seyenembe norogendonde kwebenande nchiche kobanganya iriomba irensengi yayo mwana seyenembe norogendonde kwebenande nchiche kobanganya iriomba irensengi yayo mwandu matangare amanya kerarituko twachiraiga asengencho ya mabera mane na wote gusangane family yaiga asengencho yo kubobo bwanya odire family bari nabana bakemono batamanyite nkikeyenderet lakini nyasawo yotogosaba kerekero nengaki nabwatorichibu nonyentu mwanya abantu ntori kumanya bia mona soko buri bagasengencho ndo in charge of your welfare ningeri bageriga asoko sabera livaga abaminto bandu batare konyara gogo ikagaiga esengencho ntwabata very important exercise tware woveti chief officer otherwise kango mwaro atu hospital egaiga 71 lakini asengencho walibaminto banya baba ikagaiga mbato toma na magomba abo egento kende gya kabet ese twaikire noiga ese yasalikire abangena baraiga abande motieretie men included ntagete ko emphasize ngento morandi atebanga ekero kwa imukiri kwa ralio montongo woitare karata ma kesi badai watebanga ngaka yona nkora ntiango norobono kusengo nkunore nkora role ngokuore tigatomanye ngaki mental health n'abantu turayiga sekenyera abachief kandi litorigereri abana baitonki bakori enyasora nere biro ebinyoro tigatobe mindful of our children. Finally iyonare basaba asengenche yobwanje niyo manena se women rep chiresa chiriako wasa affirmative action chicha sebinyoro chiteme bose ni abantu baito aseni nyuwe byovolevi ndiye mama sana abachumbe bami ntombe mama no deputy speaker tobasa beirama yana nento korosa korwa okoboko ucha samangana yaiga ndiye ono nyasaye twabasiseni